Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Santi Tarot. Salam mesra dari saya, apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan bersemangat selalu ya. Di tema bacaan sampingan pagi ini, saya akan membahaskan pukauan auramu yang mempersonakan hatinya. Teman-teman, di topik readingan sampingan pagi ini, kita akan cuba memfokuskan ke arah cahaya aura kamu yang begitu mempersonakan sehingga ramai yang kagum ketika melihat kamu kerana kamu mampu menambat hati si dia dan yang lainnya. Baiklah, kita lanjutkan sahaja ke pembacaan umum hari ini dan perlu saya terapkan, general reading ini akan menarik energi orang banyak. Berbijaksanalah dalam mendengarkan setiap readingan yang dipaparkan. Teman-teman mohon diberikan semangat serta dukungan semua untuk channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Baik teman-teman, kita akan mulakan dengan mengecek aura utama kamu. Nah, kita cuba lihatkan di sini ya. Okey guys, apakah aura utama kamu atau kesan pertama kamu yang membuatkan ramai yang kagum sehingga mampu menambat hati semua? Apakah aura utama kamu atau kesan pertama yang membuatkan ramai yang kagum sehingga mampu menambat hati semua? Kita cuba perhatikan ya, aura-aura utama kamu yang cukup membuatkan orang lain begitu kagum akan diri kamu. Consciousness. Wow. Teman-teman, ini aura yang cukup baik sekali ya. Kamu mempunyai kesedaran yang cukup tinggi. Nah, kesedaran dari segi apa teman-teman? Kesedaran daripada perasaan orang lain. Kesedaran ketika mendengarkan orang lain. Nah, kamu mempunyai kepekaan ini ya, yang benar-benar membuatkan kamu begitu sedar, begitu peka akan apa yang terjadi di sekeliling kamu. Daripada kartu yang pertama ini, saya menangkap kamu seorang yang benar-benar ya, mendengarkan dengan hati kamu. Maka kamu begitu sensitif, begitu peka akan apa yang terjadi di sekitar kamu. Maka ini membantu kamu untuk mendapatkan kesedaran yang cukup tinggi tentang apa yang berlaku di sekeliling kamu. Nah, ini merupakan aura utama kamu teman-teman ya. Kamu memiliki kesedaran yang cukup baik ataupun kesedaran yang cukup tinggi. Cukup peka akan keadaan sekeliling kamu. Bagaimanakah orang-orang sekitar kamu ya? Bagaimanakah situasi, kondisi di sekitar kamu? Kamu cukup teliti. Ya, kamu cukup teliti dan ini membuatkan orang lain merasakan kamu ini cukup sensitif akan emosi, kondisi dan perasaan orang lain. Nah, kita lihat lagi, apakah aura utama kamu? Rejection. Wah, ini kartu yang berwarna merah teman-teman ya. Ini menunjukkan kamu seorang yang walaupun berkali-kali di-reject. Ya, mungkin ini berlaku ya dari segi kerjaya, keuangan, kehidupan peribadi kamu. Kamu sedar akan kegagalan ini. Kamu cukup sedar akan rejection ini. Tetapi ini tidak mematahkan semangat kamu. Nah, walaupun kalian di sini ya berkali-kali ya mengalami kegagalan, mungkin ditolak, mungkin di-reject. Berkali-kali ini berlaku, tetapi ini tidak mematahkan semangat kamu, tetapi malahan apa yang terjadi? Kesedaran kamu akan situasi hidup kamu, kesedaran kamu akan perhubungan pribadi kamu semakin baik. Kamu seperti mempelajari segala sesuatu yang berlaku berulang kali. Nah, ini berlandaskan rejection ini ya. Kita akan lihat lagi. Saya juga merasakan ya, kamu seseorang yang walaupun di-reject berkali-kali, kamu orang yang cukup sedar akan perasaan ini ya. Maka apa yang kamu lakukan kerana kamu berulang kali di-reject, ditolak, kamu tidak melakukan perkara yang sama kepada orang lain. Kamu sukar mengatakan tidak kepada yang lain demi menjaga hati mereka. Walaupun hati kamu di sini cukup frustasi, cukup sedih, cukup marah, tetapi kamu seperti belajar untuk tidak berkatakan tidak mahu ya, seperti menghampakan orang lain. Kerana kamu cukup sedar bagaimanakah perasaan ketika ditolak, bagaimanakah perasaan ketika di-reject. Nah, segala sesuatu ini perlu kamu imbangi. Tetapi kerana berlandaskan kesedaran ini teman-teman ya, kamu seperti ingin bertindak adil, berlaku adil kepada setiap situasi dan kepada orang di sekeliling kamu.
Nah, ini membuatkan kamu seperti menjaga hati orang banyak, teman-teman. Maka ramai yang sangat menyukai sikap kamu. Mereka tidak menyadari kamu menjadi begini kerana di dalam hidup kamu, teman-teman, kamu sering di-reject. Kita akan lihat lagi di sini isolation. Kamu seorang yang banyak menyendiri banyak merenung, memberikan ruang kepada diri kamu sendiri, banyak menghabiskan waktu dengan diri kamu sendiri. Nah, ini mungkin kerana berulang kali di-reject, berulang kali ditolak, berulang kali gagal. Ketika semua ini terjadi, ini sangat membantu ke arah kesedaran kamu Ketika perkara begini berlaku, ini seperti membuka pintu, memberikan peluang kepada kamu untuk merenung segala sesuatu itu dengan lebih baik. Kamu mulai menyadari, perasaan di-reject itu begini, perasaan dihampakan itu begini, perasaan yang dikecewakan itu begini. Kamu mulai seperti, walaupun ramai yang menyukai kamu, apa yang terjadi di sini, kamu cuba menghindar. Kamu cuba seperti isolation cuba seperti menyendiri, bersendirian di sini, bukan kerana kamu inginkan bukan kerana kamu kesepian, tidak begitu, teman-teman tetapi kamu merasakan seperti it's okay to be alone kerana ini seperti memberikan ruang, memberikan waktu untuk kamu berfikir apa yang sudah berlaku dalam hidup kamu. Nah, ini menguatkan aura kamu. Ketika wujudnya kesedaran seperti ini ini seperti kamu memperbaiki, healing diri kamu, membenahi diri kamu dengan jauh lebih baik. Saya juga menangkap, teman-teman ramai di antara kamu bukan sahaja di-reject tetapi ditinggalkan. Tetapi segala sesuatu yang berlaku dalam hidup kamu ini memberikan kamu kesedaran yang terbaik. Nah, kita akan buka kad lagi untuk melihatkan isu ini. Saya lebih menangkap ketika ini berulang kali berlaku, kamu sudah terbiasa dengan posisi seperti ini. Maka kamu menghindar daripada orang banyak untuk bersendirian. Nah, mengapakah kamu memilih ke arah itu? Kerana ini akan memberikan kamu jiwa yang cukup tenang, jiwa yang cukup damai. Dengan cara ini, kamu seperti dapat berdamai dengan situasi, dapat berdamai dengan diri kamu, dan dapat berdamai dengan orang sekitar kamu. Kamu ini pencinta kedamaian, teman-teman. Semua orang di sekitar kamu ketika melihatkan kamu mendapatkan orang yang cukup tenang, orang yang cukup nyaman. Seperti kamu ini, seperti saya sebutkan tadi pencinta kedamaian. Nah, apa yang tidak mereka ketahui, ini terjadi kerana kamu sudah banyak mengalami kekecewaan dalam hidup kamu, kegagalan, jatuh bangun di dalam hidup kamu. Kamu sudah melalui lika-liku kehidupan yang sukar. Tetapi impresi yang didapatkan oleh orang ramai, kamu ini orang yang cukup menenangkan, a very peaceful person seorang yang pencinta kedamaian. Nah, kamu juga tidak suka ribut-ribut dengan orang. Kamu sentiasa memberikan suasana yang damai, suasana yang tenang kepada orang di sekitar kamu. Ada warna kuning di sini. Nah, ini berbekalkan apa, teman-teman? Ini berbekalkan kekuatan diri kamu determinasi. Seiring berjalannya waktu, kamu menjadi orang yang cukup kuat. Ketika sering gagal, ketika sering jatuh, ketika sering dikecewakan, ini hanya menguatkan kamu ke arah cahaya yang lebih terang Ini berwarna kuning aura yang cukup terang, teman-teman, menguatkan lagi cakra kamu ataupun manipura teman-teman solar plexus cakra kamu semakin terang. Ini seperti membuatkan kamu mendapatkan kepercayaan diri dan kekuatan peribadi yang jauh lebih baik ketimbang sebelum ini. Baik, teman-teman, kita akan lihatkan lagi ke arah aura-aura positif kamu ataupun aura-aura utama kamu. Dan bagaimanakah kesan pertama yang kamu berikan kepada si dia dan orang di sekitar kamu. Baik, teman-teman, kini kita beralih pula Apakah aura utama kamu yang benar-benar berhasil menambat hati si dia? Kita cuba lihatkan. Selain daripada aura-aura yang kamu berikan kepada orang di sekitar kamu, apakah aura utama ataupun aura yang berhasil menambat hati seseorang yang kamu cintai? Apakah kesan pertama yang kamu berikan kepada si dia melalui aura ini, sehingga begitu berhasil menambat hatinya? Oh wow, teman-teman, movement. Orang ini sangat menyukai pergerakan kamu, aksi kamu, your body language, pergerakan tubuh badan kamu. Nah, teman-teman,
banyak bahasanya teman-teman. Ini juga merupakan bahasa tubuh ya, yang cukup menarik perhatiannya. Gerak-geri kamu, bahasa tubuh kamu. Nah, mungkin ya, sama ada kamu seorang yang cukup maskulin, jikalau kamu seorang pria yang menonton, ataupun kamu seorang yang cukup feminin. Ada bahasa tubuh kamu yang benar-benar begitu feminin sehingga menambat hatinya. Dia suka sisi lemah lembut kamu ya, ataupun sisi kejantanan kamu yang cukup maskulin. Mungkin pergerakan kamu yang seperti seorang hero yang begitu tampan, ataupun pergerakan kamu yang cukup lemah lembut ya, seperti seorang yang cukup feminin. Di sini saya lebih menangkap ya ke arah bahasa tubuh kamu. Pergerakan ya, mungkin cara kamu duduk, cara kamu berjalan membuatkan dia seperti begitu menambat hatinya, tertarik untuk melihat ke arah kamu. Nah, bahasa tubuh kamu merupakan aura utama yang benar-benar membuatkan dia kagum akan diri kamu. Nah, kita akan lihat lagi teman-teman ya. Apakah pula aura utama kamu yang berhasil menambat hati yang lainnya? Nah, ini mungkin ya, secara garis besar, aura-aura utama kamu yang membuatkan orang ramai menyukai kamu. Tetapi apakah aura utama kamu yang membuatkan orang lain begitu kagum ya, begitu berjaya menambat hati mereka? Daripada orang yang kamu cintai, terlihat dengan jelas ya bahasa tubuh kamu. Nah, bagaimanakah pula kesan pertama yang kamu berikan sehingga berjaya atau berhasil menambat hati orang banyak? Apakah aura utama ini? Wow, ideation teman-teman. Kamu seorang yang banyak idenya. Kamu seorang yang brilliant. Di mata orang banyak teman-teman ya, hanya dengan melihat ke arah kamu ya, mereka dapat membaca kamu. Mereka dapat menangkap kamu ini bukan calang-calang orang biasa, tetapi kamu ini orang yang bijaksana, orang yang cukup cerdas, orang yang cukup pintar. Energi kamu berwarna merah dan ini ya, berseri-seri, benar-benar dapat menarik perhatian orang banyak di sekeliling kamu. Nah, jikalau kamu melihatkan kepada dua warna ini teman-teman ya, warna hijau ini seperti memberikan green light ya, lampu hijau kepada si dia untuk mendekati kamu. Kamu memberikan aura positif yang berwarna hijau untuk menarik lawan jenis. Kerana di sini ada pergerakan bahasa tubuh kamu yang cukup menawan. Tetapi di sini berwarna merah. Ini menunjukkan kamu begitu mudah ya dapat menarik perhatian orang banyak. Ketika kamu berada di publik ya teman-teman, di tempat-tempat publik, di tempat-tempat umum, ramai yang akan memandang ke arah kamu. Nah, ketika mereka memandang kamu, mereka dapatkan gambaran ya yang kamu ini bukan calang-calang orang biasa. Kamu ini mungkin cukup cantik, cukup tampan, berjaya menarik perhatian orang banyak dan mereka dapat melihat daripada pergerakan kamu, mata kamu, wajah kamu. Kamu ini orang yang cukup cerdas, orang yang cukup pintar. Mungkin daripada cara kamu bertutur ya dengan orang di sekitar kamu. Kamu memberikan gambaran yang jelas ini kepada mereka. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi ya. Wow, di sini teman-teman ada kartu hunger yang menunjukkan kamu ini seseorang yang tidak akan puas hati ya dengan setakat ini saja. Kamu orang yang cari tahu. Kamu orang yang benar-benar penasaran, ingin menambahkan ilmu pengetahuan kamu dengan mencari tahu di sini dan di sana. Mungkin kebanyakan kamu di sini suka membaca ya, ataupun cukup penasaran untuk mencari tahu. Kamu tidak akan berdiam diri. Jikalau kamu tidak memahami sesuatu ataupun contoh lain, jikalau kamu di-reject ya, kamu akan mencari tahu mengapakah kamu di-reject. Agar ini memberikan kamu gambaran why and how you should berdamai ya, kamu akan berdamai dengan diri kamu. Jikalau kamu tidak tahu sebab-sebabnya, kamu tidak akan dapat berdamai dengan diri kamu. Kamu orang yang cari tahu. Jikalau kamu ditolak, jikalau kamu di-reject, kamu akan mendapatkan jawapannya. Kamu tidak akan berhenti di sini saja. Kamu tidak akan seperti, apa-apalah, menyingkirkan saja. Kamu pasti akan cari tahu. Mengapakah kamu di-reject? Mengapakah kamu ditolak? Di manakah kamu dapat memperbaiki? Nah, kamu ini orang yang penuh dengan penasaran, sikap ingin tahu, mencari tahu. Di sini teman-teman berlandaskan sikap yang seperti ini, kamu menjadi lebih baik di depannya. Kamu seperti tidak puas hati ya dengan segala pelajaran yang kamu pelajari. Kamu merasakan kamu perlu belajar setiap hari. Untuk memenuhi ya hunger ini, kepuasan jiwa kamu. Selagi kamu tidak tahu, teman-teman, kamu tidak akan puas. Nah, kamu orangnya begitu.
Kita lihat lagi teman-teman ya. Aura-aura utama kamu yang menarik ataupun berjaya menambat hati orang banyak. Apakah aura-aura pesona yang lain yang kamu miliki sehingga berjaya menawan hati semua? Apakah lagi teman-teman? Aura-aura pesona kamu yang lain ya, yang berjaya menambat hati orang banyak. Kita lihatkan lagi ya. Apakah aura pesona yang lain yang kamu miliki sehingga berjaya menawan hati semua? Vitality, kecerdasan dan kecergasan kamu teman-teman ya. Kamu senantiasa menampilkan sesuatu yang fresh. Kamu sentiasa menampilkan sesuatu yang segar. Di sini saya menangkap energi seorang trendsetter. Kamu sentiasa ya berpenampilan baik, memberikan impresi yang cukup baik dan kamu senantiasa memperkenalkan sesuatu yang baru. Maka menarik perhatian orang banyak ya untuk menjadikan kamu ini panutan. Kamu senantiasa menampilkan sesuatu yang cukup segar. Dan kamu seperti orang yang how to say teman-teman ya. Kamu seseorang yang menghidupkan kembali sesuatu yang sudah lama menjadi bosan. Contoh terbaik teman-teman ya, jikalau ada sesuatu yang sudah lama tidak diinginkan oleh orang lain, mungkin ya contoh lain seperti pakaian, penampilan ataupun ada hal-hal lain yang sudah agak lama. Tetapi ketika orang lain memandang kamu seperti menghidupkan kembali ya, walaupun menggunakan benda-benda yang lama tetapi dengan nafas baru. Kamu seperti berjaya menghasilkan daripada sesuatu produk yang lama tetapi memberikan nafas baru di hadapan orang banyak. Saya tidak tahu ya bagaimana untuk memberikan contoh yang lebih tepat, tetapi di sini kamu pandai menghidupkan situasi. Situasi yang sudah lama membosankan bagi orang lain, ketika kamu kembali ya menggunakan benda-benda itu ataupun kamu menjalankan sebuah situasi, kamu menghidupkan kembali situasi yang sudah lama itu. Seperti bertransformasi teman-teman. Dengan kamu, segala sesuatu itu berbeza. Tetapi ketika orang lain menggunakannya, kelihatan bosan. Kita akan lihat lagi di sini ya. Saya juga tidak tahu bagaimana untuk menerangkan ini ya. Seperti sesuatu yang mungkin ya, let's say barang-barang yang kamu pakai teman-teman ya. Mungkin kelihatan ketika orang lain menggunakannya, kelihatan biasa-biasa sahaja. Tetapi ketika kamu menggunakannya, kelihatan canggih, kelihatan seperti cukup berkelas. Nah, seperti itu. Kerana kamu seorang yang berjaya mentransformasikan sesuatu yang sudah lama tidak diminati, sesuatu yang kelihatan monoton kepada sesuatu yang baru. Seperti memberikan nafas baru, bukan sahaja kepada benda-benda yang kamu pakai, tetapi kepada situasi. Nah, ini membuatkan orang lain begitu menarik ya untuk melihat ke arah kamu. Nah, kita akan lihat lagi ya. Love. Kerana segala sesuatu yang kamu lakukan teman-teman, kamu menyingkir energi-energi yang tidak baik. Kamu lakukan bukan sahaja dengan nafas baru, tetapi berlandaskan apa teman-teman? Berlandaskan cinta, berlandaskan kasih sayang, berlandaskan niat yang cukup tulus. Ketika kamu melakukan ini teman-teman, dapat dilihat oleh orang banyak ya, segala sesuatu yang kamu jalankan, pekerjaan yang kamu lakukan, kamu menjadi seperti trendsetter. Orang lain jadikan kamu panutan kerana segala kerja yang kamu lakukan, segala sesuatu yang kamu gunakan, kamu benar-benar terlihat ya ketulusan dari diri kamu. Seperti ada aura baik yang wujud dari diri kamu. Mungkin ya ketika kamu berjalan, ketika kamu melakukan pekerjaan, ketika kamu mungkin bersenam, apa pun yang kamu lakukan, ada aura baik yang wujud dari diri kamu yang dapat dilihat oleh orang banyak. Mereka dapat membaca bahasa tubuh kamu, yang kamu ini orangnya baik, dan mereka jadikan kamu panutan. Kerana kamu berjaya menghasilkannya, seperti memberi nafas baru kepada sesuatu yang lama, yang sudah tidak digunakan oleh orang. I don't know you guys, I'm like speechless ya. Saya tidak tahu menggunakan perkataan yang lebih tepat. Saya juga tidak tahu bagaimana untuk memberikan kamu contoh ya. Seperti gambaran itu berada di kepala saya, tetapi saya tidak tahu bagaimana untuk mengungkapkannya.
Sesuatu yang mungkin digunakan, dipakai oleh orang lain, kelihatan biasa-biasa sahaja, tetapi ketika kamu menggunakannya, kamu memberikan nafas baru. Orang lain mulai melihat kamu sebagai a trendsetter, dijadikan panutan, kerana ketika kamu menggunakannya, ketika kamu menghasilkannya, itu cukup berbeza. Berbeza dengan bagaimana orang lain menggunakannya. Di sini ada wholeness. Wholeness itu apa, teman-teman? Sesuatu yang lengkap, a package yang cukup lengkap di sini Kamu melakukan sesuatu itu dengan sepenuh hati. Dengan penuh dengan kasih sayang bersebelahan dengan love, penuh dengan niat yang baik, niat yang suci. Maka ini dapat dilihat. Nah, percayalah teman-teman, ketika kita melakukan sesuatu itu atas niat yang baik dan tulus. Tidak perlu berkata-kata. Ini dapat dilihat dengan begitu jelas Jikalau kamu melakukan sesuatu itu dengan penuh keikhlasan penuh keikhlasan, penuh kebaikan, ini pasti dapat dirasakan oleh orang di sekeliling kamu. Kerana kamu melakukan ini dengan penuh keikhlasan, penuh ketulusan. Kita lihat lagi teman-teman Kamu juga seseorang yang akan melakukan sesuatu itu teman-teman dengan secara lengkap. Tidak sebatas melakukan sesuatu itu separuh jalan. Nah, ini diperhatikan oleh orang banyak dan mereka merasakan kamu ini boleh diandalkan. Orang yang boleh diberikan tanggungjawab longevity. Di sini teman-teman, beberapa di antara kamu mungkin sudah agak berusia. Nah, mungkin usia kamu ini seperti saya sudah agak berumur, tetapi di sini kerana kamu awet muda. Longevity ini seperti saya lebih menarik energi walaupun kamu mungkin seorang yang sudah sepantaran atau lebih tua dari saya, kamu mudah bergaul dengan orang banyak. Tidak kiralah orang yang sepantaran dengan umur kamu ataupun orang yang jauh lebih muda. Di sini kamu dapat beradaptasi dengan baik. Maka kamu tidak ada masalah untuk juggling, untuk beradaptasi dengan golongan umur yang berbeza. Sama ada yang kecil, yang muda, ataupun jauh lebih tua. Di sini kamu memberikan aura yang cukup selaras kepada orang di sekitar kamu. Maka di sini kamu mudah diajak bergaul, mudah beradaptasi, membuatkan orang lain, tidak kiralah golongan apa umur mereka dapat seperti merasakan tidak ada perbezaan umur dengan kamu. Longevity, sesuatu yang dapat dirasakan seperti saya sebutkan tadi kamu mudah beradaptasi dengan segala golongan umur. Ini membuatkan orang lain cukup tertarik dengan kamu. Contoh terbaik ketika kamu berbual ataupun bergaul dengan kanak-kanak, kamu tahu cara untuk beradaptasi, to level down to their level. Ketika kamu bergaul atau berbicara dengan orang sepantaran dengan kamu tahu bagaimana untuk beradaptasi. Nah, ketika kamu bergaul dengan orang yang lebih tua, kamu memberikan sepenuh perhatian dan kamu juga menghormati mereka. Nah, ketika kamu dapat menyelaraskan hubungan yang harmonis seperti ini, maka orang lain cukup terpikat, cukup tertarik untuk berkawan dengan kamu. Ini aura baik yang kamu berikan kepada orang di sekeliling kamu. Maka kamu dijadikan trendsetter ataupun dijadikan panutan kepada orang banyak. Di sini teman-teman, berbekalkan semua ini kejayaan. Kamu seorang yang benar-benar berjaya dari segi kehidupan kamu. I'm not talking about your money here. Saya tidak berbincangkan soal kemapanan kamu, teman-teman. Saya tidak membincangkan keberhasilan kamu dari segi keuangan, kedudukan. Tetapi sebagai manusia, kamu cukup berjaya. You know how to become human. Kamu tahu bagaimana untuk menjadi manusia yang begitu baik. Keberhasilan. Ada pertumbuhan dari sikap kamu di sini yang membuatkan semua golongan manusia di sekitar kamu cukup tertarik dengan kamu. Kamu berhasil menjadi manusia yang baik. Itu yang saya lihat daripada kartu ini Despite mungkin beberapa di antara kamu di sini cukup berhasil, cukup mapan, tetapi apapun posisi keuangan kamu cukup berhasil menjadi manusia yang cukup baik. Nah, ini membuatkan aura-aura kamu yang dapat menawan hati lawan jenis dan orang banyak. Di sini kita cuba lihatkan lagi teman-teman. Menurut dia, apakah keunikan aura yang kamu miliki sehingga berjaya membuatkan dia jatuh cinta pada kamu? Nah, di sini jelas terlihat teman-teman kamu mudah menambat hati orang banyak. Semua orang yang melihat kamu pasti akan tersenyum. Kerana aura kebaikan yang keluar yang hadir daripada diri kamu. Tetapi bagaimanakah pula si dia, orang yang kamu cintai?
Menurut dia, teman-teman, apakah keunikan aura yang kamu miliki? Nah, di sini kita akan fokuskan ya terhadap keunikan aura yang kamu miliki sehingga berjaya membuatkan dia jatuh cinta pada kamu. Kita cuba lihatkan di sini ya. Apakah aura keunikan yang kamu miliki sehingga berjaya membuatkan dia jatuh cinta dengan kamu? Wow, Temperance. Kamu ada aura healing yang baik. Nah, ini sekali lagi ya, kartu yang cukup kuat untuk mengindikasikan bagaimana kamu dapat beradaptasi dengan baik. Kamu orang yang boleh bercampur gaul, teman-teman ya, dengan siapa sahaja. Kerana kamu dapat menyelaraskan energi kamu dengan energi orang banyak dengan begitu baik. Di sini kamu juga mempunyai kontrol diri, disiplin diri yang baik. Kerana ada keseimbangan temperance ini, segala sesuatu itu dapat diselaraskan dengan baik. Maka menunjukkan apa? Bukan sahaja aura healing yang hadir daripada kamu, aura kedamaian dan kenyamanan yang kamu berikan kepada orang lain, tetapi kerana kamu mampu mengontrol diri kamu atau mendisiplinkan diri kamu, maka kamu berjaya menyelaraskan energi dan memberikan keharmonisan kepada siapa sahaja yang mendekati kamu. Di sini kamu pandai kontrol diri, teman-teman. Dan dengan kehadiran temperance ini menguatkan apa yang saya barusan tadi jelaskan kepada kamu. Kamu dapat beradaptasi dengan setiap golongan manusia. Kamu mampu beradaptasi dengan begitu baik sekali. Nah, ini aura yang membuatkan kamu menang ya di mata semua. Ini adalah aura keunikan kamu. Kamu cukup bijak beradaptasi. Jikalau orang ini mungkin ya stylenya begini, gayanya begini, kamu akan cuba beradaptasi dengan gaya ini. Ketika kamu mungkin bercampur gaul dengan gaya orang yang agak mungkin a little weird, kamu juga akan beradaptasi untuk menyelaraskan energi kamu dengan golongan ini. Maka di sini jelas terlihat, teman-teman ya, kamu dapat mengimbangi segala sesuatu. Apakah yang membuatkan dia begitu tertarik dan jatuh cinta dengan kamu? Ketika dia tidak mampu ya beradaptasi seperti ini dengan semua orang, orang yang kamu cintai ini dapat melihat kamu tidak ada masalah ke arah ini. Kamu dapat bergaul dengan siapa sahaja with no problem. Dan ini membuatkan dia amazed, cukup kagum dengan kemampuan kamu, cukup kagum dengan kualiti kamu yang mampu beradaptasi dengan semua orang. Ini yang membuatkan dia merasakan ya cukup tertarik kepada kamu. Dia juga merasakan dalam diam ya seiring berjalannya waktu ketika kamu berkawan ya dengan si dia ini, dia merasakan apakah mungkin ya kamu ini benar-benar soulmate-nya si dia. Kerana dia merasakan jauh di dalam hatinya, kamu adalah orang yang dia cari. Kamu orang yang mampu. Di sini teman-teman jelas melihatkan apa, teman-teman? Dalam hubungan percintaan kamu ya, bukan saja kamu mampu beradaptasi dengan semua orang. Di sini jelas terlihat kamu banyak mengalah dengan dia. Kamu banyak mengalah dengan dia. Apa yang dia inginkan kamu berikan. Apa yang dia butuhkan akan kamu tepati. Walaupun keperluan kamu sendiri tidak ditepati, tetapi kamu memberi. Kamu seperti asalkan dia bahagia, kamu lakukan sahaja. Nah, ini membuatkan dia begitu jatuh cinta dengan kamu. Sementara dengan orang lain, kawan-kawannya, mereka tidak akan give in to him or her. Mereka tidak akan sebarangan ya mengalah. Tetapi dengan kamu banyak mengalah dengan si dia. Kita akan lihat dengan lebih jauh ya. Apakah keunikan aura kamu sehingga berjaya membuatkan dia jatuh cinta padamu? Kamu banyak mengalah di sini. Contoh terbaik ya, mungkin kalian pergi ke sebuah restoran. Kamu tidak suka memakan makanan itu. Tetapi kerana makanan itu membuatkan dia cukup nyaman. Dia sangat menyukai makanan itu. Walaupun kamu tahu ya itu makanan yang kamu benar-benar tidak sukai. Kamu masuk saja ke kafe itu. Kerana dia menyukai makanan itu. Nah, di sini. Kamu banyak mengalah di sini. Maybe you end up going to that cafe ya, makan sedikit sahaja. Tetapi kerana ini akan membahagiakan dirinya, kamu lakukan juga. Nah, di sini ada Five of Swords, teman-teman ya. Saya menangkap energi seperti, saya tidak tahu teman-teman, ini kad yang begitu weird ya. Beberapa di antara dia ya, sudah dapat menangkap energi yang kamu lakukan detik ini. Nah, ini kita berbicara mengenai perhubungan kamu di sini ya. Saya menangkap ya, di awal hubungannya, kamu begitu mencintai dia sebenarnya, ya. Tetapi entah mengapa seiring berjalannya waktu,
dia dapat menangkap perubahan di diri kamu. Kamu mulai cuekin, mulai menghindar, mulai menjauhkan diri kamu dengan dia, tidak semesra dulu, teman-teman ya. Kamu mulai jutek seperti itu ya, dan dia dapat menangkap perbezaan di diri kamu. Nah, ketika ini berlaku, ini juga merupakan salah satu aura yang kini menarik dirinya kepada kamu, membuatkan dia tertuju seperti movement ini ke arah kamu. Di awal hubungan mungkin kamu yang lebih mengejar, tetapi seiring berjalannya waktu ada sesuatu mengenai si dia yang melelahkan kamu. Kamu mulai tersedar kamu tidak boleh berterusan ya, give in kepada dia seperti ini. Maka kamu mulai lelah. Keep on seperti mengalah. Kamu mulai lelah dengan ini. Ketika kamu mulai bosan, mulai cuek, mulai menghindar, dia dapat menarik energi ini. Nah, ketika dia dapat merasakan perubahan ini daripada kamu, kerana bersebelahan dengan temperance, dia mulai mengejar kamu. Ini secara otomatis menjadi aura keunikan di diri kamu. Kerana di sini kamu jelas terlihat apa, teman-teman? Kamu akan mereject orang ini jikalau kamu merasakan ini sesuatu yang patut kamu lakukan. Walaupun kamu banyak kali direject oleh orang, dihampakan oleh orang, itu tidak berarti kamu tidak mempunyai keberanian ya untuk berkatakan tidak kepada yang lainnya. Nah, walaupun di sini kamu cuba ya memilih untuk tidak menyinggung perasaan orang, tetapi when you have enough, you have had enough. Jikalau kamu merasakan kamu mencapai tahap, kamu akan berani memperlihatkan sisi sebenar kamu. Nah, ini yang membuatkan dia merasakan ada aura keunikan dari kamu. Bayangkan, teman-teman ya, di awal hubungan, kamu mengejar, jatuh cinta dengan si dia. Seiring berjalannya waktu, kamu mulai cuekin, kamu mulai menghindar, kamu mulai memperlihatkan ketegasan kamu. Nah, ketegasan yang seperti ini menjadikan aura kamu begitu unik. Bayangkannya dia berfikir seperti ini, kamu begitu menggilai dirinya. Tetapi seiring berjalannya waktu, when you have had enough, kamu mulai menarik diri. Nah, ini membuatkan dia merasakan terdapat aura yang cukup unik di hati kamu, di diri kamu, yang berani berkatakan tidak, walaupun di awal hubungan terlihat dengan jelas kamu begitu mencintainya. Nah, ini yang ingin diperlihatkan ya daripada kedua kartu ini. Jikalau saya gabungkan keseimbangan dan juga rasa had enough. You want to walk away. Ketika kamu banyak mengalah, kemudiannya kamu ingin pergi. Dan kamu berani menyatakan hasrat di hati kamu ini dengan terang. Nah, ini ketika kamu menarik diri, membuatkan dia merasakan kamu mempunyai aura yang cukup unik. Ketika mengejar, kamu benar-benar mengejar. Ketika pergi, kamu akan berani mengatakan tidak. Ini membuatkan orang ini semakin jatuh cinta dengan kamu. Kamu jelas di sini, teman-teman ya? Kita akan lihat lagi. Di sini ada Ace of Wands. Nah, jikalau digandingkan ketiga-tiga kartu ini, teman-teman, jikalau saya gabungkan ketiga-tiga kartu ini ya, jelas terlihat ya, semakin kamu menjauh, dia semakin tertarik dengan kamu. Semakin kamu cuekin dia, dia semakin berhasrat dengan kamu. Dari pihak dia ada movement, ada pergerakan yang sebelum ini mungkin pasif. Orang ini sepertinya, teman-teman ya, berlandaskan keunikan aura kamu, dia semakin menginginkan kamu. Tetapi saya jelas melihat ya, kamu pula ya, entah mengapa ya, perasaan kamu ini semakin pudar. Perasaan kamu mulai pudar terhadap si dia. I don't know why. Kamu juga mempersoalkan isu yang sama. Kak, saya tidak faham ya, mengapakah saya boleh jatuh cinta dengan orang ini mungkin bertahun-tahun lamanya, tetapi just one morning, keesokan paginya saya bangun, saya seperti mulai hilang minat. Saya merasakan saya seperti sudah tidak menyukai dirinya, tidak seperti dulu. Nah, ini yang terjadi. Ini merupakan aura keunikan kamu yang kamu sendiri tidak menyedari kamu milikinya. Saya menangkap, teman-teman ya, aura keunikan kamu adalah seperti ini. Ketika kamu mencapai tahap, kamu akan melepaskan. Walaupun kamu secinta mana terhadap si dia. Nah, apa yang terjadi? Ketika kamu melepaskan, dia pula mulai mengejar.
law of attraction. Ketika kamu mengejar dia dulu, dia jual mahal. Ya, dia mungkin cuekin kamu, menghindar, ghosting. Tetapi ketika kamu mengambil keputusan untuk reject, wujud kesedaran yang cukup tinggi di dirinya bahawa kamu kini berkatakan tidak. Kartu-kartu saya, teman-teman, tidak pernah berbohong. Saya percaya ramai di antara kamu mempersoalkan isu ini. Kamu tidak faham, Kak, kenapa saya begitu mencintai dia? Tetapi tiba-tiba perasaan ini seperti hilang. Perasaan ini seperti tidak lagi mendukung saya untuk terus-terusan mencintainya. Orang ini kerana perubahan ini di diri kamu, teman-teman, ya. Kerana ada perubahan ini di diri kamu, kini dia merasakan rejection daripada kamu. Entah mengapa, ya, walaupun tema readingan pagi ini kita sedang membincangkan, ya, pukawan aura kamu yang mempersonakan hatinya. Tetapi jelas terlihat ini berlaku, these take effects ketika kamu menghindar, ketika kamu sudah mulai berubah. Dia pula yang kini berhasrat. Kamu juga tidak faham mengapa ini terjadi. Padahal, teman-teman, ya, di awal hubungan ini, kamu yang banyak mengejar si dia. Di sini ada Five of Pentacles. Orang ini mulai merasakan, ya, keinginan kamu tidak lagi tertakluk kepada dirinya. Kamu seperti ingin cuekin, memberi alasan, memberi pelbagai alasan untuk tidak lagi mendekatkan diri kamu dengan si dia. Nah, kini dia mulai mempertikaikan. Apakah kerana kamu banyak membantu, ya? Mungkin keuangannya tidak sebaik kamu. Ada sebahagian daripada dia, bukan semua, ya. Kerana sebahagian daripada dia ini cukup mapan. Mampu lebih daripada mapan. Tetapi ada sebahagian kecil yang ketarik energinya, ya. Jikalau dia kondisi keuangannya mungkin tidak sebaik kamu, ya. Dia merasakan apakah kamu mulai bosan kerana kamu yang sering-seringan banyak membantu, membayar, memberikan, ya. Dan kini kamu mulai bosan dengan sikapnya. Nah, sedikit energi ke arah itu. Tetapi jikalau dia seorang yang cukup mapan, ya, dia mulai menyedari yang kamu ingin pergi. Yang kamu sudah cukup muak dengan perangainya. Kamu sudah cukup muak dengan perilakunya. Tetapi apa yang terjadi berlandaskan keunikan aura kamu, dia pula yang tertarik. Guys, I don't know, ya, ini apa yang terbaca. Apa yang terbaca, itu yang saya bacakan. Kamu mulai cuek. Kamu yang mulai cuek. Kamu yang mulai merasakan, kenapa ini terjadi, Kak? Kamu seperti ingin mereject dia. Kamu ingin menyingkirkan dia keluar dari hidup kamu. Saya tidak tahu mengapa saya terbaca energi yang seperti ini hari ini, ya. Dan dia mulai merasakan kesepian. Mulai merasakan apakah kamu sudah tidak menginginkan dirinya seperti dulu. Nah, ini yang dia persoalkan. Dia mulai merasakan hilang dukungan kamu, kesepian. Dan dia risau, teman-teman, ya. Perasaan uring-uringan. Apakah yang akan terjadi jikalau kondisi keuangan kamu jauh lebih baik dari dia? Kamu kini tidak lagi mendukung, tidak lagi membantu. Dia merasakan cukup terpaksa berjuang sendirian di sini tanpa kamu. Dia persoalkan, kemanakah minat kamu terhadap dirinya yang wujud selama ini? Kenapakah kamu tiba-tiba hilang minat? Itu yang dia persoalkan. Ada keegoan, ya, daripada sikap si dia yang tidak mahu menyerah terhadap kamu. Kerana ini berlandaskan egonya, dia tidak menyangka kamu berubah begini drastis. Nah, di sini ada ketakutan, teman-teman, ya. Berlandaskan keunikan aura kamu mewujudkan ketakutan di hatinya yang dia bakalan, ya, kehilangan kamu. Sudah ada keraguan, ketakutan ini. Tetapi dia pendamkan sahaja. Dia tidak memperlihatkan sisi ketakutan, keraguan ini kepada kamu. Tetapi dia tidak dapat menyingkir, ya. Dia tidak dapat menepikan keunikan aura kamu yang mampu mencintainya dan mampu pergi berkatakan tidak. Nah, ini berlandaskan apa? Ini berlandaskan segala pengalaman hidup kamu yang memberikan kamu kesedaran yang cukup tinggi. Bagaimanakah perasaan ketika di-reject? Kini kamu berani berkatakan tidak kepada yang lain. Sebelum ini kamu takut. Kamu sebelum ini begini, teman-teman. Sebelum ini kamu lebih mengiyakan orang lain ketimbang diri sendiri. Tetapi kini ketika kamu mulai mendapatkan kesedaran yang tinggi ini, kamu berani mentidakkan orang lain dan mengiyakan diri kamu. Ketika kamu berjaya mendapatkan determinasi kekuatan ini, dia mulai takut kehilangan kamu. Dia mulai merasakan aura
aura keunikan kamu ini yang begitu hebat. Tidak menyangka ya, orang yang mencintai dia selama ini berani pergi merejeksi dia. Nah, ini energi yang ketarik hari ini. Kamu juga mempertikaikan isu ini setiap hari. Setiap hari kamu mempersoalkan isu ini di hati kamu. Apa yang sudah terjadi ya? Padahal kamu sangat menggilai orang ini, sangat mencintainya. Tiba-tiba perasaan itu seperti semakin pudar, semakin pergi. Bukan sahaja semakin pudar dan semakin pergi, kamu seolah-olah benar-benar ingin menyingkirkan dia dan ingin bersendirian. Ini aura yang saya tangkap hari ini dari diri kamu. Mungkin ini kamu tidak sedari ya, sedang berlaku. Di sini kamu mulai melihatkan kepada opsi-opsi yang lain. Kamu seperti mempertikaikan sama ada benar-benar harus pergi meninggalkan dia, memperlihatkan kepada opsi yang lain, ataupun tetap bertahan. Kamu bingung di sini teman-teman. Kamu cukup bingung ya memikirkan ini siang dan malam. Mengapakah wujud perasaan seperti ini? Seseorang yang kamu begitu cintai, kini kamu seperti ingin melepaskan. Nah, walaupun kamu belum sepenuhnya melepaskan, masih mempertimbangkan, masih meragukan, tetapi kamu sudah benar-benar ingin pergi. Kerana kamu sudah melihat ke depan. Dan ini dapat dirasakan oleh orang yang kamu cintai. Dia mulai merasakan kamu kebelakangan ini ya, sering memberikan pelbagai alasan untuk tidak bertemu, untuk tidak berkomunikasi, menjarangkan lagi, mendinginkan hubungan, menjarangkan lagi pertemuan seperti itu ya, jikalau saya menggunakan perkataan yang tepat ya, something like that. Membatalkan pertemuan, apa saja yang kamu lakukan agar memberi alasan untuk tidak bertemu. Dan di sini kamu memikirkan sama ada kamu pergi atau tidak. I don't know you guys. Ini saya juga tidak tahu energi siapa yang ketarik dalam pembacaan hari ini ya. Saya merasakan kamu cukup bingung. Kamu juga pertanyakan kepada saya, Kak, mengapa ini terjadi? Kerana kamu sudah mencapai tahap teman-teman. Kerana selama ini kamu banyak memberi, banyak mengalah. You have reached your limit. Tanpa kamu sedari, enough is enough. Kamu mencapai tahap di sini. Selama ini kamu selaraskan ya, keharmonisan hubungan kamu dengan dia dan orang lain. Tetapi kini kamu sudah mencapai limit. Maka kamu ingin bertindak pergi. Di sini orang ini mulai seperti ketakutan ya, meragukan hubungan kalian. Dia merasakan kamu ingin pergi meninggalkan. Dia mulai merasakan bersendirian. Di sini teman-teman, ini adalah kartu roda keberuntungan ya. Tetapi saya lebih melihat energi dia yang mulai berpasrah. Dia berpasrah kerana dia merasakan tidak banyak yang dapat dia lakukan jikalau kamu nekat untuk pergi. Dia juga berharap dia akan diberikan kesempatan agar kamu tidak mundur ya. Dia juga sangat berharap akan diberikan sebuah kesempatan yang kamu tidak mundur. Tetapi pada waktu yang sama, berlandaskan keunikan aura kamu ini, dia berpasrah. Dia merasakan kamu ini cukup nekat untuk pergi. Ada perubahan dari sikap dan perasaan kamu kepada dia. Kini dia merasakan seperti hilang dukungan daripada kamu, terpaksa berjuang sendirian, tanpa kamu. Bottom of the deck ada 7 of Cups. Sebenarnya orang ini teman-teman ya, banyak hasratnya dengan kamu. Tetapi dia juga tidak tahu bagaimana untuk memenuhi hasrat ini. Dan dia juga sedar teman-teman, berlandaskan aura-aura keunikan kamu, kamu mampu menghasilkan banyak perkara dalam hidup kamu. Dan dia seperti tidak mahu menghambat kamu ya terhadap cita-cita kamu di sini. Banyak yang dapat kamu penuhi, banyak yang dapat kamu kejar. Dia merasakan seolah-olah teman-teman ya, dia menjadi kendala, penghambat di hubungan kalian ini ya. Berkaitan dengan soal hati dan perasaan di sini ya. Saya menangkap energi hubungan yang sudah berenggang ya, hubungan yang semakin dingin. Dan kamu benar-benar tegas untuk pergi meninggalkan dia. Kamu ingin menyingkirkan orang ini dari hidup kamu sebenarnya. Tetapi ketika kamu pergi meninggalkan dia ya, tanpa kamu sadari, kamu benar-benar meninggalkan kesan yang cukup mendalam kepada dia. Sehingga dia hancur, berkecai teman-teman. Ketika merasakan ya perubahan sikap kamu, bagaimana kamu melayan dia ketimbang dahulu ya. Segala sesuatu itu tidak sama seperti dulu. Nah, di sini sekali lagi ya, Aries hadir dengan begitu kuat dalam pembacaan hari ini ya.
Energi zodiak terkuat adalah Aries, Sagittarius. Sagittarius hadir 2 kali teman-teman ya. Aries, Sagittarius, Pisces, Taurus. Aries juga kuat. Aries paling kuat di sini. Aries, Sagittarius, Pisces. Itu zodiak yang terkuat di sini, dan kehadiran zodiak yang lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo lebih ke arah Taurus di sini teman-teman ya. Gemini, Libra, Aquarius lebih ke arah Aquarius teman-teman ya. Dan juga ada zodiak yang lain, Aries, Leo, Sagittarius lebih ke arah Aries. Pisces, Cancer, Scorpio lebih ke arah Scorpio dan Pisces. Baik guys, kita akan lihatkan lagi ya. Berlandaskan keunikan aura-aura kamu. Sesuatu yang sudah dapat dia rasakan di sini teman-teman. Apakah yang perlu kamu dengarkan dari hatinya melalui pembacaan hari ini? Ketika dia menyadari teman-teman, tidak menyangka ya, yang kamu bakalan pergi meninggalkan dirinya. Kamu kini berubah. Kamu juga tidak tahu mengapa kamu berubah secara drastis dari segi perasaan kamu. Tetapi pada waktu yang sama, kamu tidak tahu caranya. Kamu tidak mahu menyinggung perasaan dia. Tetapi kamu benar-benar inginkan orang ini pergi dari hidup kamu. Saya tidak tahu guys, energi siapa yang ketarik dalam pembacaan hari ini. Cuba kita lihatkan dengan lebih jelas ya, melalui kartu-kartu pesan ini. Apakah yang perlu kamu dengarkan dari hatinya ke kamu detik ini? The truth is I'm shy and my actions speak differently than my heart. Seperti semua ini sudah terlambat ya. Ini penyataan daripada perasaannya. Kebenarannya, dia ini pemalu orangnya teman-teman. Kerana dia begitu malu, aksi dia ini berbisik dengan cara yang berbeza ya daripada hatinya. Begini, saya mungkin tidak interpret dengan cara tepat ya. Kerana dia malu teman-teman, maka aksinya bercanggah dengan apa yang ingin dia lakukan kepada kamu. Contohnya mungkin dia ingin mendekatkan diri, tetapi kerana dia malu ya, dia seorang yang pemalu, maka aksinya bercanggah dengan harapan yang ada di hatinya. Maksudnya aksi itu tidak tercapai. Ketika dia tidak beraksi, kamu merasakan dia tidak mencintai kamu, kamu pergi meninggalkan. Membuatkan kamu lelah ya untuk meneruskan hubungan ini. Dia menyadari itu. I have waited for so long for someone like you. Sebenarnya, hakikatnya, dia sudah lama menantikan seseorang seperti kamu. Tetapi kerana sikap malunya, ini menghambat pergerakan dia kepada kamu. Kerana dia malu teman-temannya, maka agak sukar untuk dia mengekspresikan apa yang terbuku di hatinya. Apakah yang dia inginkan. Maka aksinya melakukan sesuatu yang berbeza daripada kehendak hatinya ya. Tetapi hakikatnya, dia sudah lama menantikan seseorang yang seperti kamu. If only you knew what I'm going through right now. Alangkah baiknya teman-teman ya, jikalau kamu menyadari apa yang sedang terjadi di kehidupannya detik ini. Apa yang sedang dia jalankan. Dia merasakan banyak perkara yang tidak kamu faham ya. Mungkin hanya terlihat sebatas surface di permukaannya sahaja, maka kamu tidak memahami apa yang sedang dia jalankan detik ini. Maka ini yang membuatkan kamu lelah kerana tidak memahami dan bertindak untuk pergi. Dia seolah-olah ingin menjelaskan ya kondisi sebenarnya kepada kamu. I am so confused. Ada kalanya teman-teman ya, kerana sikapnya sendiri, dia juga turut bingung. Mengapakah dia melakukan ini sehingga kamu bertindak untuk pergi meninggalkan koneksi hubungan ini? Dia juga agak bingung ya, mengapa dia melakukan ini? Mengapakah dia begini? We both know what we must do. Kita berdua sedar teman-teman ya, kita berdua tahu apa yang perlu kita lakukan di dalam hubungan ini. Saya tidak tahu seperti ada kata-kata yang tersembunyi ya dari si dia kepada kamu melalui pembacaan hari ini. Tetapi saya rasa saya faham ya, kalian pasti lebih jelas daripada saya. Apa yang ingin dia sampaikan ke kamu detik ini. I feel so guilty. Please stop treating me so kindly. Ada perasaan bersalah juga ya, kerana dia tidak dapat memberikan kamu pemberian yang setimpal. Sebaik kamu, dia tidak dapat membalas jasa baik kamu seperti apa yang kamu berikan. Ketika dia gagal membalas jasa ataupun budi baik kamu, dia mulai memahami mengapa kamu bertindak untuk pergi. Kerana kamu lelah.
terlalu banyak kebaikan ya yang kamu berikan kepada si dia dan dia gagal membalasnya. Maka dia merasa bersalah ketika gagal membalas budi baik kamu. Baiklah teman-teman, kita akan buka beberapa initial untuk memperlihatkannya. Initial siapa yang hadir hari ini? Di sini ada huruf R, Romeo. Ada huruf U, Uniform, Z, Zulu. L, 5. Ada huruf N, Norway. Ada huruf I, India. Ada huruf O, Oscar. Ada huruf P, Papa. A, Alpha. F, Foxtrot. K, Kilo. Dan terakhir sekali ada huruf Y, Yankee. Y, R, U, Z, L, N, I, O, P, A, F, K. Baiklah teman-teman, pukawan oramu yang mempersonakan hatinya. Ketika kamu mulai menarik diri, baru dia dapat menyerap aura keunikan kamu ini dengan begitu mendalam. Aura keunikan kamu adalah ketika kamu menarik diri, kamu menarik si dia. Dan kamu mempunyai aura-aura yang begitu unik sehingga menambat hati semua orang. Cara kamu memahami mereka, cara kamu berdamai dengan situasi, kecerdasan kamu, kebijaksanaan kamu. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. Terima kasih saya ucapkan, salam sayang dari saya. Kita jumpa lagi di bacaan utama saya dari jam 7 ke 8 malam ini ya. God bless you all. Bye, take good care.